Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Черкесск абаза жвлара радкӏылара офис апны Апсны йгьи Донбасс айсыгӏвчва доброволецква артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Хӏкъральла зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏв Мыхц Кьарим дхӏылахмищтара сквш щарда цӏитӏ, ауаса ауи йажва цӏхъва гьамам. Агӏапынла ацӏлаква йаназаману рпырффарагьи хъвшвырыквчварагьи магӏны рымапӏ. Арат ауысква бзита дрыхьагӏвазапӏ Псыжв кыт абзазагӏв Гагей Ринат. Апрель 10 Черкесск абаза жвлара радкӏылара офис апны Апсны йгьи Донбасс айсыгӏвчва доброволецква артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Йапхъахауа степень зму анапӏлачпара Хьапщ Георгий джьуарква рквнадыргатӏ Апсны абашта айсра йайсыз йгьи йазалху операция йалу Джыр Мурати Рубаев Ефреми. Артшхъвагаква рквнайыргатӏ Апсны йгӏаныршу Донбасс цхърагӏара азыгӏаныршарала йазакӏу аштаб аунашвачпагӏв, Апсны акъазакъ ар атаман Мироненко Вадим. Йара ауаса доброволец квплацаквагьи рквнаргахатӏ ачкӏвынчва. Сасы дхӏызгӏайтӏ, Апсны дабзазагӏвпӏ, йара дурышвпӏ, акъазакъква йнапӏыцӏапӏ, атаман Абхазии. Чкӏата чкӏвын бзипӏ, йгвы хътӏыпӏ. Айбащра анаъаз Апсны апны далан дчкӏвынта. Ужвы хӏпны дгӏайын, хӏдоброволецква Джыр Мурат Алексей йпа йгьи Рубаев Рем Ефрем Николай йпа, ауат рыхъазла рыквнадыргатӏ Хьапщ джьуар медаль. Ауи ахъазла хӏаргьи дгӏахӏрысасын, ауи йакӏвшатӏ ауи айззара хӏпны офис апны. Хӏаргьи хӏйайхӏвахтӏ ачкӏвын ужвы Донбасс апны Единый штаб помощи Донбассу хӏва йгӏандыршан, ауаъагьи йаъапӏ. Абаза жвлара радкӏылара ауагӏахъа совет аунашвачпагӏв Къванча Умар Апсныла йгӏатыцӏыз асасчва драйхӏвахтӏ, ажвапхаква рзынайырхатӏ. Хӏбаракъ зну ахъылпа саугъата йриттӏ. Хӏаргьи саугъа шӏыткӏ йыхӏтатӏ хъылпа, хӏычкӏвынчваква йынкъвыргауа, ужвы СВО йайсква абаза бракъ йамата. Ауи чвгьата хвы йамапӏ, схӏватӏ. Йара ачкӏвынчваква йгӏандыршатӏ ауи апш хъылпа айсра йаквшвауата ачва йщти хӏбаракъ йамата, чвгьата йдыртлапӏатӏ, чвгьата бзи йырбитӏ йгьи зымгӏваджьара йгӏадырбитӏ. Абар телевидение центральное йгӏабитӏ, хӏычкӏвынчваква ауат рхъата ауи йристын, йаргьи чвгьата йгвапхатӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ йхӏватӏ. Ауи хӏычкӏвынчваква Джыр Мурат ужвы ара даъапӏ, ауаса ауигьи СВО даъан. Ауи йщти ауи ачкӏвын Рем Рубаев, хӏабазаква, йан дабазапӏ, дхӏыбызшвапӏ, абазаква драхщапӏапӏ хӏва йхӏзыхӏвушдзапӏ, йама ауигьи чвгьата чкӏвын бзипӏ. Ауат агӏвыджьгьи йгӏвбахауа айсра йаъата йгӏаншатӏ, ауаса йапхъахауата Апсны айбащра анаъаз, ужвы йгӏвбахауа ужвы ара СВО апны йрылан. Ауат ракӏвымкӏвагьи гӏвайсракӏ йалаз ужвыгьи даъапӏ ауаъа хъвжвы дауата Ашва Ахмед Борис йпа. Ауигьи айсра айбащра даъан Апсны, ужвыгьи Донбасс дцатӏ, СВО дрылапӏ. Аллахӏ дабгата дзгӏвадата дгӏайщтихратӏ. Хӏычкӏвынчваква чвгьата фыркъацӏара йгӏаддырбитӏ айсра апны. Йгьи щардагӏвы, хӏыхъазла щардагӏвыпӏ ауи йаладзуа, йгьи хӏгвы йасуата, йгьи хӏгвы йыцӏалуата, чвгьата гвасрата йхӏымапӏ. Айсра айсрапӏ, йузыухушйа? Ауаса абазаква рфыркъацӏара ауаъагьи йгӏаддырбитӏ, хӏхъаква рыладухитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Аллахӏ йабгата згӏвадата Аллахӏ йгӏащтихратӏ. Ужвы ари асахӏат йгӏасахвпӏта хӏчӏвква 20 хӏа йаладзтӏ ари айсра апны. Процент урышвла схӏвапӏта йайсуищти йгьи йаладзуа ари Россия апны рахӏа дудздзазапӏ хӏчӏвква абазаква. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ Анчва йду хӏйыхӏвапӏ йшгӏайхчуш, абгата згӏвадата йшгӏайхуаш тарпынква. Хӏгвы йтапӏ закӏыта хӏарцхърагӏаныс, йгьи хӏарцхърагӏаквитӏ, йхӏщтиуан апхъагьи ужвыгьи кӏара зхӏкӏитӏта, йгьи уагӏа йгӏашылитӏта йазцӏгӏитӏ, кӏара атахъума, кӏара атахъызтын йазхӏкӏыпӏта йхӏщтипӏ хӏычкӏвынчваква, ауи айсыгӏвчваква рыхъазла. Ауи акӏвпӏта йхӏзычпауа, йхӏалшауа хӏаргьи йапхъахауата угӏалагата, ауи йангӏалагаз СВО хӏалаган, хӏашӏамсуата ужвыгьи кӏара хӏчпитӏ. Хъвына Фатима, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес, ахабарква. Интернетла, телефонла чвгьахагӏвчва бзазагӏвчва щардала йгӏарщитӏ. Ауи йазынархан МВД Къарча-Черкес хъвшара йакӏвшаз алачӏварагьи. Ахъарачӏвы чвгьахарала зарар зацӏаз ауагӏа щардата аполиция анхагӏвчва тшырзынадырхитӏ. Ачвгьахагӏвчва угӏарджьара ртахъыта йгӏарымхъвыцуаш гьаъам. Йа уцрикӏ йыхьызла йгӏасуаш телефон, пхаста салашватӏ, ахча сзыгӏахъугара атахъыпӏ рхӏвуштӏ, йа абанк, аполиция санхагӏвыпӏ, ани йа ари учпара, анаъа ахча ахъугара атахъыпӏ, пароль гӏахӏаухӏвра атахъыпӏ. Зъара гӏархъвыцуайа агӏвычӏвгӏвыс дызщата йахчаква ахъизыргауа ачвгьахагӏвчва? Черкесск абзазагӏв Марина лыхьыз хӏпсахтӏ. Госуслуги апортал санхагӏвыпӏ хӏва йлызгӏастӏ, зджьакӏы лхъата чвкабинет пыртшра шыртахъу гӏархӏватӏ, ажвипхьадзагьи швъала йгӏадрыбагъьун ватсапла, ауи рахӏагьи йхъалнарцӏатӏ. Сакъыль закӏытагьи гьазцум ауат рчвгьахараква шакӏвыргашауа. Скарта асабиква рахчаквагьи йара бзазагата йхӏыму ахчаква зымгӏва гьалам. Сакъыльла йгӏасгвынгӏвитӏ ауаса йаъазлара шатахъым. Ауаса сгьызгӏашӏасуам. Щардала бахъымгвыргӏван, хӏара бара хӏбцхърагӏара хӏтахъыпӏ, бахчаква гӏахӏхчара хӏтахъыпӏ хӏва йгӏасархӏвамцара, ашвахьадза базхӏмырпшра ахъазла рхӏвауа, бахчаква злу асчетква хъыбгӏвара атахъыпӏ рхӏвумцара сара снапӏыла сбанк картаква йалу ахчаква зымгӏва рзахъызгатӏ. Аполиция анхагӏвчва йжьахаз акъральыгӏвчва йщарду рахӏвара швъаква рацитӏ. Асквш 2023 ауацӏала Къарча-Черкесла ауи апш хъарачӏвыла чвгьахарата 197 ншатӏ. Аполиция анхагӏвчва ауагӏа йырзынадырдзитӏ ачвгьахагӏвчва шгӏадумыржьуш. Уахьчӏвала МВД йапшым акъвырльыкъвхартаква ацхърагӏагаква дырхӏазыритӏ. Ауат акъалаква, ареспублика арайонквала йырлахӏшитӏ, йалкӏгӏатагьи ажвчвква хӏрылабжьитӏ, йыргвынхӏыргӏвитӏ. Ознакомливаем каждых из них. Йара ауаса асотовый операторква рыцынхарагьи акӏвдыршитӏ. Ауыгьи абзазагӏвчва йбергьыльым номерквала йрызгӏасуа гӏашӏакӏра йазынархапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аполиция анхагӏвчва дара абзазагӏвчвагьи ачвгьахагӏвчва шгӏадмыржьушла, йшсакъхушла йрыхӏвитӏ. Не отправляйте свою конфиденциальную информацию. Швхъатачӏв гӏазрыбергьыльуа ахабар зджьарагьи йшвымщтийын. Ачвгьахагӏвчва йырхӏвауа швымчпан. Кьангьаш гӏашвылазцӏауа СМС-ла зджьарагьи швахъымсын. Йшвызгӏасыз йбергьыльым аномерквала швамсхын. Амдырква ахча рзахъжвымган. Ачвгьахагӏвчва йапхъахауа агӏвычӏвгӏвыс даладырпӏатӏата, ддыргӏващата йыртахъу йчпарныс акӏвпӏ зцӏыхъва йтагылу. Йара ауаса упаспорт йгьи абанк картаква гӏазрыбергьыльуа зджьарагьи йущтира гьатахъым. Ари апшу ачвгьахараква гӏахъутӏырныс швабыж йбаргвыпӏ, рхӏвитӏ аполиция анхагӏвчва. Ауаса ачвгьахагӏвчва уаныржьарыгьи заман ахъымцӏскӏва аполиция ахабар рзынауырдзара атахъыпӏ. Хъвына Фатима, Каракетова Мадина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес, ахабарква. Агӏапынла ауатраква рпны ауысква щардапӏ. Цӏлауатра гӏауахвырквын ацӏлаква йаназаману рпырффарагьи хъвшврыквчварагьи магӏны рымапӏ. Арат ауысква бзита дрыхьагӏвазапӏ Псыжвкыт абзазагӏв Гагий Ринат. Ауи сквшквакӏ цӏитӏта йазалху апрограммала йзыларцӏаз ачӏвацӏлаква гӏайырйитӏ. Апхын цӏыхъва, адзын агӏан уагӏапсара уайгвыргъьахуата, уцӏлауатра тшыгӏвра бажвла уаргвыргъьара ахӏатырла ахӏщара ткъвыл маъамкӏва ацӏлауатра апны агъны штыцӏуа уалагата йапшым ауысква акӏвыршара атахъыпӏ. Йчмазагӏву йа йчӏыду акъвадамаква пырффара, хӏаш рыквчварала ауысква дрылгищтара заманкӏ цӏитӏ йазалху апрограммала сквшквакӏ цӏуата цӏлауатра нкъвызгауа Псыжвкыт абзазагӏв Гагиа Ринат. Ауи йшихӏвауала, хьпшрала ауысква йащтацауата, йнархъата йакӏвыршарыквын, ажва аламкӏва тшыгӏвра бажвлагьи удыргвыргъьахуаштӏ ацӏлаква. Цӏлипхьадзагьи йшпурффушгьи ушадынхалуашгьи удырра атахъыпӏ. Агӏапынла тшыгӏвра бзи уаура ахъазла ацӏлаква урхьпшра атахъыпӏ, йапхъахауата йхъырффара атахъыпӏ, ауацӏыхъван йащтацауа хъвшв аквчвара атахъыпӏ. Ари абар персик. Персик йшхъвырффауа, урышвла йухӏварыквын, чашевидната хӏва йапхьитӏ. Ауи абар амара бзита адынаква шазынадзуш зымгӏва чашевидната йхъырситӏ ауи. Ахъырффара уже щарда цӏитӏ йсчпищтара, хъвшвгьи аквсчвахьатӏ йапхъахауата йатахъыз. Абас йгӏвакваз абарт уахьпшуамца йхъсала ауаштӏ йгӏвакваз, йдынакваз. Чӏва, вишня, ауат датшапӏ йшырчпауа, йшхъдырффауа датшапӏ ауат зымгӏва. Цӏлипхьадза определенната йхъырситӏ, персик чашевидната йхъвыситӏ. Абар вот абари шабгу цӏыпхь гӏайыдартӏ зымгӏва. Уачвымшвауата йхъссауаштӏ, йгӏайыхитӏ ауи. Абар ала йахӏвузтын, абари шабгу апхын бзита йгӏайыхуаштӏ, бзита йгӏашӏалуаштӏ. Абаса хъахьыта йгӏайуа йгьгӏашӏалуам зынадына. Абараса гӏвынакӏла йгӏайуа ракӏвапӏ йгӏашӏалуа. Ауи ахъазла абараса йхъсырффитӏ. Ацӏлаква рпырффараква ракӏвымкӏвагьи рыцӏахьква хӏаш рыквчвара атахъыпӏ. Ауи магӏныта йамула, йыззатахъулагьи Ринат йхӏвитӏ. Тшыгӏвра бзи уаура ахъазла уахьпшра атахъыпӏ. Йатахъу науырхъара атахъыпӏ, йатахъу узыхвара атахъыпӏ. Йапхъахауата йгӏайуа, йшсхӏвазла, йрукъвдра атахъыпӏ. Ауи амщтахьла хъвшв аквучвара атахъыпӏ. Хъвшв аквучвитӏ, уацӏыхъван хӏашгьи гӏаквырчвитӏ. Хӏаш згӏаквырчвауа, ауи щардагӏвы йырхӏвитӏта, азгӏваква рыхъаз акӏвпӏ, ахвымбырцӏакӏьа ахъаз рхӏвитӏ. Хвымбырцӏакӏьа ауи ахъазла йгьгӏаннажьуам, ауи йхъалитӏ. Ауи йыззырчпауа агӏапынищти агъни йпхахауа йаналагара ачва, ацӏла ачва шагӏвымцуаш ахъазла акӏвпӏ. Амара йгӏанахчитӏ ауи йшамбылуаш, амара гӏаквпхауа йаналагара йагӏвцуа алагитӏта ачва, ауи йгӏанахчитӏ. Йапшдзара ахъаз йгӏанахчитӏ, йпшдзапӏ. Ауи абар ахӏаш колер мечкӏ аласчвитӏта удзышвата. Йгьшкӏвокӏвам, удзышвадза мечкӏ йцитӏта йгьудзышвам, розово йрыпшдзитӏ. Йгьшкӏвокӏвам, абар йшыжвбауала. Йхъвырффитӏ, уацӏыхъван хъвшв аквучвитӏ. Хъвшвы заквырчвауа йапхъахауата закӏы гӏамкъагӏаскӏва, почка йхъа гьгӏаунамщтскӏва, закӏы амчпаскӏва йаквырчвитӏ йапхъахауа. Ауи ззаквырчвауа агъны згӏва дынакӏ гӏану йгӏанхаз шабгу йгӏашӏыхауа алагитӏ, ауат гӏамшӏыхаскӏва обрабатывать учпитӏ. Ауат йапхъахауата пщба йнайдзитӏ аквчвара атахъкву ахъвшвы йгӏамкъагӏаскӏва, то есть голый ствол, урышвла йухӏварыквын, закӏы ашӏамкӏва. Уацӏыхъван апочкаква мечкӏ тшнгӏаурщтра, по зелёному конусу хӏва йапхьитӏ ауи. Йапхъахауа анаквучвара гӏвымчыбжьыкӏ амщтахь йаквучвитӏ ауи. Йхпахауа йара ауаса гӏвымчыбжьыкӏ, абар йшббауала, розовата мечкӏ йгӏакъагӏуа йаналагара, ауи асхъан йаквучвитӏ. Ауацӏыхъван уже тшнгӏаунащтра, йынкъагӏара амщтахь йаквучвитӏ. Ауат апщба йаквучварквын йшатахъу, аурожай йхъагьи ала йхӏвузтын йбзихитӏ. Ари йцӏыхъвахауа асквшква щардала йгӏасуа агъ ацӏлаква ачвыхчара магӏын ду амапӏ. Ринатгьи йцӏлауатра агъгьи амарамчгьи йачвызхчуш ахарпчар йцӏлауатра йаквипсара йгвыгъапӏ. Агъ ауысла, йшыжвбауала, щардата уже йгӏасуа алагатӏ агъ апхынла. Абар йгӏайын сетка заказать счпатӏ, ауи апрограмма йгьаланакӏуам, ауи уахчала учпитӏ зымгӏва. Сетка агъ йгӏанахчитӏ и амара йгьабылуам. Ачӏва жьура атахъыпӏ. Жьурамазтын амара йгьабылуашым ачӏваква и агъгьи гӏанахчитӏ. Ауи ансагьарсагьи учпара атахъыпӏ. Утахъу-утахъымызтынгьи уайгьдзаргьи ахча йучпара атахъыпӏ. Ауи йаквурдзуа уацӏыхъван йгӏанагхуаштӏ, ала йхӏвузтын. Йзапшу уысызлагьи апшта, цӏлауатра нкъвгара гвыхътӏыла ахӏщара уымдыруата уадгылырквын адахӏвраква уымазлуштӏ, йхӏвитӏ Ринат. Сабап алапӏ. Адгьыл бзи убузтын уадынхалуашызтын йлацӏата уахьпшауаштӏ, йучпауаштӏ. Йгьи уызлабзазушгьи тшыткӏвыз гӏанагуаштӏ. бзи убузтын. Йлауцӏитӏ хӏва уахьымпшуашызтын файдагьи йгьалазлушым. Ахъазыкӏ йласцӏитӏ хӏва кӏара угьузгӏанагуашым. Уахьпшра атахъыпӏ, уыс уадынхалара атахъыпӏ, къару атахъыпӏ, заман атахъыпӏ, уахьпшра атахъыпӏ. Ауат шабгу учпузтын йузгӏанагуаштӏ. Йшпархӏвауа, ажважв хӏымапӏ: уагвгӏвырквын йгӏауагвыгӏвхаштӏ. Абазала йухӏварыквын, уагвгӏвырквын йгӏауагвыгӏвхаштӏ любой уыс угвы йшану. Ринат, ари уцӏлауатра чкӏвын утанханыс, угӏаталырныс асурат рахӏа йанбапшдзу, уара рахӏа бзи йанбаубауа? Ари агӏапынхъа акӏвма, момкӏва ачӏваква гӏакӏанарысуа асурат анубауа акӏвма, адзын йанашӏыхвхуа заманума, уи бзи шпаубауа? Чвгьата азаман са бзи йызбауа агӏапын акӏвпӏ, агӏапын ахъа йкъагӏауа йаналагара, ахӏвра ангӏайуа, апхын зымгӏва рацкӏыс бзи збитӏ, агӏапыни апхыни бзи збитӏ чвгьата. Зымгӏва ангӏакъагӏауа, зымгӏва ангӏашӏу йангӏайуа, ауи азаман чвгьата бзи збитӏ. Абыгъьква удзышвата йангӏакъагӏара бзита, уангӏалала асхъан пшдзапӏ. Хӏреспубликала асквш 2011 йгӏашӏарышвта 10 соткакӏ адгьыл зму ахъата ачӏвымлаквырхӏараква рпныла ачӏвацӏла уатраквала цӏарала апрограмма дахӏварала йшынхауа гӏазырцӏабыргуа Ринат ауаса рхӏарагьи амадзаква дрыхьагӏвазапӏ. Ауи ауаса бырг йщардадзамызтынгьи йыму рпхьадзара ауаса йтгӏачва йрызхъитӏ. Агӏащара хъарата йнаурыскӏьарквын, йсчпуш гьсауам, нхарта гьаъам уызмырхӏвуш щардадзапӏ. Тахъра заджвыкӏ уымазтын йгӏауыдахӏвуаш гьмачӏым. Хвына Фатима, Малхӏвачӏв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза уысагӏв, агӏвычӏвгӏвыс джьащахъва, згвбайара цӏгӏва ацӏамыз Мыхц Кьарим хӏуагӏахъа Аллахӏ дгӏахӏиттӏ. Цӏабыргыта йырхӏвитӏ, ауи йапш гӏвычӏвгӏвыс сквшышвкӏ рпны зны адуней дгӏаквылуазапӏ хӏва. Хӏкъральла зыхьыз бергьльу хӏабаза уысагӏв Мыхц Кьарим дхӏылахымщтара сквш щарда цӏитӏ, ауаса ауи йажва цӏхъва гьамам. Уахьчӏвагьи ауи йсатырква апхьагӏвчва ргвы йалалитӏ, ауат йыруацӏу йфилософия хъвыцща цӏола ауагӏа рдунейпшыща рызпсахуата къару рымапӏ. Мыхц Кьарим йцри кыт Хъвыжвчкӏвын йаныргӏалу апхьарта йахьазынкъвнагитӏ. Ара йгӏадзынгылуа ахвыцква йанакӏвызлакӏгьи ркытлагӏв бергьльы рхъа йыладупӏ йгьи швапха гӏайхъырхитӏ. Мыхц Кьарим йкъальам йгӏахъыцӏыз асатырква абзибара, агӏвычӏвгӏвара разазыъащаква, адуней, йцри йпсадгьыл, апсабара апшдзара, хӏбзазара ахъатаква зымгӏва гӏартыкӏгӏитӏ. Мыхц Кьарим уыса квпшра пшдзала, цӏолала дгӏвырныс алшара Аллахӏ йгӏайылайцӏатӏ. Йгӏвыз уысапхьадза йгвы йалищтуан, хӏарыфипхьадза йгӏайбзазун. Мыхц Кьарим апсабара ангӏашӏыхауа тлахан май 5 адуней дгӏаквылтӏ, йбзазарагьи йуысарагьи агӏапын хӏвапсагӏва акъагӏара йапшхатӏ. Ауагӏахъа театрква рыршӏыйара ъагӏадырбауа, рыхьыз ъагӏадырцӏабыргуа афестиваль анкъвакъвра ансисквшагьи йакӏвшитӏ. Сынчӏва ауи айубилей асквш 25 архьапӏатӏ. Къарча-Къала йакӏвшаз афестиваль йапхъахауа амш шадгалаз, ауагӏахъа театрква анкъвакъвра йшалаз хӏсюжет апны. Ансисквшагьи йадыргаллауа ауагӏахъа театрква ркъаруква адырхъвыхуа афестиваль анкъвакъвра йапхъахауа амш апны ареспублика асаби ршӏыйара гвыпква жвсквша угӏалагата 14 сквша йырту асабиква ръазара гӏадырбатӏ. Асцена апны йддырдырыз ажваква хальатта ргӏахӏхӏвахра акӏвымкӏвагьи ргӏахъвмарщагьи гӏаддырбатӏ асабиква. Но она бежала и бежала, лишь когда увидела своих, пошатнулась и на снег упала. Подошла к детишкам медсестра, маленькую Катю осмотрела и сказала горестно: «Мертва». Интересно учить. Швабыж йсымаджьащахъван йапшым ауысаква рырдырра, арчӏхъвагаква гӏасквнадыргазгьи йсгвападзан. Афестиваль гӏвымызкӏ аъара тшазсырхӏазыртӏ. Афестиваль ажюри йалан ареспубликала йбергьыльу арежиссерква, аактерква, азъазара нхагӏвчва. Ауат зымгӏвагьи асабиква гвытшаныта йрыздзыргӏвуан, ргӏахъвмарра йаквнагухуа аквырцӏун. Аактер шӏаква рылшараква зымгӏва швара рымамкӏва азадзата йырзыгӏарбатӏ. А во лбу звезда горит, а сама ты величаво выступает, будто павлин, а как речь-то говорит, словно реченька журчит. Асквш 25 руацӏа ари афестиваль азъазари театри бзи йызбауа зныбыжьла йапшым ауагӏа аднакӏылитӏ, йазнакӏкӏитӏ. Араъа аталанткви аршӏыйара хъвыцракви тшгӏахъыртӏитӏ. Хуна Фатима, Тындит Дарья, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Гӏвымшкӏ руацӏа Къарча-Къала апны аршӏыйагӏвчва ръази рталанти гӏадырбатӏ «Угӏахъвмар, театр» ареспублика фестиваль йалата. Йыгӏвбахауа амшгьи аджьащахъвараква гьмачӏмызтӏ, йапшым абызшваквала аргылчвква заджвгьи гвалымста дгьгӏанрымщттӏ. Къарча район акъарча театр артистква пхӏвыс гӏагра йазынархаз рыргылчв апшыгӏвчва йыргвапхатӏ. Узырхъыччуз аргылчв гӏазырбуз атеатр анхагӏвчва абзазара йгӏалху амшыркъвара рзгӏахъттӏ. Датшагьи ухъызхуа аджьащахъвараква щардата йгӏадырбатӏ ауагӏахъа театрква ари атшын. Йынджьыгь уагӏахъа театр ансисквшагьи апшта дахӏврала йгӏахъвмартӏ. Уаԥшыц-наԥшыхын, закәгьы гьумҳәахти, иуӡахт улаԥшӡақәа. Азаҵә сараиа, аӡәгьы сараиа, ақыҭа ҷкәынцәа. Ажәа гьсауам, ашәа гьсауам, заджәы ихъазгьы. Ажәаҭа исымоу, ашәаҭа исымоу, уара уакәапә изҿу. Ажәаҭа исымоу, ашәаҭа исымоу, уара уакәапә изҿу. Актерква ргӏахъвмарраква рымщтахь ажюри йалакваз агӏахъвмарщахва аквырчӏвун актерква рфашаква, адекорацияква, ръазара, датшагьи. Ауагӏахъа театрква йджьащахъву аргылчвква, ауагӏахъа цӏаскви хабзакви гӏахъызтӏуа агӏаншараква урыларгун, ацри бызшва апшдзара узгӏахъыртӏуан. Амшын! Выходи, друг мой, это я, Аслан. Амшын! Барсик, успокойся, Барсик. Добрый день. Добрый. Амшын дома? Нет его. Но он скоро придёт. А вы пока проходите в дом. Нет, спасибо. Сегодня очень жарко. Я здесь в тенёчке посижу. Ну, в доме у нас тоже прохладно. Да, здравствуйте. А вы присаживайтесь, а я сейчас. Ансисквшы ари апш фестиваль «Играй, театр» хӏалапӏ, хӏгӏайитӏ, спектакль гӏагӏгитӏ зигӏва-зигӏвата. Уахьчӏва йгӏагӏгыз Лакерба йчӏвы «Две двери» хӏва йахьызта спектакль гӏагӏгтӏ. Ужвыгьи йгӏагӏгыз пантомима атгӏачва йаквыргӏапста, ари асквш атгӏачва йазынархапӏта, ауи йазынархата миниатюрагьи йацгӏагӏгтӏ, гӏвба гӏагӏгтӏ йахьчӏва аконкурс. Ауи акӏвпӏта хӏгвыгъитӏ йахьчӏвагьи йгӏайкваз хӏыргвапхарныс, атгара хӏымата хӏгвыргъьауа хӏшцахуаш. Йанакӏвызлакӏгьи ауи апш конкурс уангӏайра йаъапӏ щта, уазхъвыцитӏ йшпацуш, йтаразхушма, йбзихушма хӏва хӏазхъвыцитӏ. Ауаса хӏгвыгъитӏ зымгӏва бзихушта, ари апш праздничная атмосфера йахьчӏва хӏы йгьхӏхъазым, ахьауата районквагьи ныкъвакъвра йгӏайитӏ, ауатгьи хӏырпшуаштӏ, ауатгьи гӏахӏпшуаштӏ. Ауи акӏвпӏта йахьчӏва хӏнастроениеквагьи бзидздзата хӏгӏайтӏ. Афестиваль апны уагӏахъа театрта цгвыпкӏ ръазара гӏадырбатӏ ари атшын. Хуна Фатима, Тындит Дарья, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза къральыгӏва драма театр «Агӏвыквайчӏва» хӏва йызхьзу Айларов Асахмат йгӏвыра абаза бызшвала йбыжьдыргатӏ йгьи дахӏврала йапшым асценаква рпны йгӏадырбитӏ. Черкесск акъральыгӏва филармония апны йапхъахъауа агӏарбара акӏвшатӏ. Абаза бызшвала йаталкӏтӏ Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Лариса, режиссерта йадынхалыз Агача Эльдар йакӏвпӏ. «Гӏвыквайчӏва» спектакль амуниципал театрква рыршӏыйара ацхърагӏара йгьи атехника ъамапсымаква ррыбагъьара змураду афедерал программа апкъ йтата йдыргылтӏ. Йъагӏадырбахьу апшыгӏвчва швабыж йшыргвапхаз гӏалыркӏгӏитӏ. Абар ужвыгьи Черкесск апны апрель 18 асахӏат 18 Даур Аслан йыхьыз нкъвызгауа культури азъазари рколледж йгӏадгылуа зымгӏвагьи лшара рымазлуштӏ йджьащахъву аспектакль хӏцри абаза бызшвала йапшырныс. Атеатр анхагӏвчва зымгӏвагьи швдрайгвайтӏ. Ауыла ахабарквала йлонатра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашаца. Асиноптикква хабар шахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 31-цӏа йпхуштӏ, ацх апхара 12 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 30 йнадзуштӏ, ацх апхара 12 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 31 йнадзуштӏ, ацх апхара 19 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.